Dikisahkan ada seekor burung pipit yang selalu bertasbih kepada Allah. Pada suatu hari burung itu berhenti bertasbih kepada Allah. Malaikat pun heran kenapa kicauan tasbih itu tidak menggema lagi di langit. Malaikat pun bertanya kepada Allah, kenapa burung itu berhenti bertasbih kepadamu ya Rob? Allah pun menjawab, sebentar lagi kamu akan tahu alasannya. Burung itu pun mengadu kepada Allah, kenapa engkau mengirimkan angin dan merusak sarangku ya Allah? Allah pun menjawab, itu aku mengirimkan angin kepada rumahmu karena ada seekor ular yang hendak memangsamu. Apakah kamu sadar bahaya yang hendak menimpamu wahai burung? Nah, burung itu pun menangis dan berkata, alangkah besarnya kekuasaanmu ya Allah.